Maupay na aga, may pamarigo kami yana tak mga barkada. Makukoloran na gihap an mga drawing la han una. Yana kakatuan it amon nagaron an sarabot magtemprano. Tas nangaturok na mag-aagahon. Samtang pakto na ko pumalid, na la ako hinlamsid. Kay an siya na it ak amot, kay amo la an kaya han budget. Adi na ako yana nagsisinampit. Maupay na la nakamadayon ni Master Incheck. Wa ha fresh na fresh, mas fresh pa ha fresh lumpia. Ngan dali-dali kami nanlagiwat rekta mon tay palit karne na igsuruba kay amo it amon sumsuman. Marasa nga padis hiton alak na funda. Para iton panguli namon yan maupay it katugpa. Ngan diretso na kami pa executive nagkuha han lambo. Kay mapaso-paso yana nag-uuto-uto, mas maupay mag-auto. Adi na ngan tangaupot na an mga youngs tuna. An sarabot alas 8, pero adi mag-aalas 12 na. Adi pa purbida ini na bata nga ba daw butan man kuno hiya. So tawag haya gudyaw, udyaw, diri daw ngayan kudya, badyaw. Ngan ready na ngayan ako dida mangasa. Nag-jacket la ako dida para kitaon magasa. Adi na mag-upay na it amon kapwesto, tikang an dalagan hiton metro. Ngan umagi anay kami pa metro para pumalit irimnon nga pira ka litro. Bisan la mga atrasado, basta gumalaw mga alerto. Tigdain naman dano, amo it nadayon gud an iba waray man klaro. Unta ha sunod na makaupod, mas maupay kon damo para mas ma-enjoy gud. Pero intindi ito kay mamanga kanya-kanya na responsibilidad. Mag-aano man kay amo man it realidad. Hala ka nga di tigdala naging madrama. An lamas ko la ngayan waray makadara. Adi pumara palit pamengta rekado. Harang kon waray siling mahaba na naaraba kay pati suka toyo kadya waray naman la. Tulo na gud man ito hira dida an lumusad para pumalit. Kay bisan uring waray makabitbit da. Dida pa ako nangangakawangan napapatapik. Kay tigda tumabog di napaprakalingan sabay nakabalik. Pero maupay na la kay nagpapamalay. Wala ngan kay an paso kay malanit-lanit. Nagin naman nagihap kami han amon karadtuan. Karasa karima la kay an tubig dit kahahakutan. Gintapong ngayan dayon kami ni Doray napot ni Ana kon pira na katay nang gusto man napulo. Ngayan kay an Escobar waray katawo-tawo. Amon la masosolo. Dayon ay gintago namon an irimnon ha bag. Kay pagdit kami sugtan han Korkaj waray na mamiig barayad. Tag 70 na ngangan an entrance fee, 500 an cottage, mga brad. Pag-ulpot ni Haring Manggi, haring na agad. Hala, sige, paypay para maglalarab ngan para magbaga-baga ngan makasugba na kay maghutas na. Adi pasado ala 1 na. Adi man an akon mga amigos, an karne ira na ginmikos-mikos. Ya, waray naman dida mabatikos ira la ito gin-eksperimentuhan para ganado pagtiros-tiros ngan adi na nakasalang na ngan hinay-hinay namon pagbali-balia. Kay an amon mga upod pinanggugutom na may naguliyat na pakiadalia. Pinanggugut-asan na gud ada kay bisan ako binubuntog na. Sayang waray ka video an amon pangadi. Salamat Lord, waray kami nimo pabaye. Salamat Lord, han safe na biyahe. Salamat Ginoo, han blessings na imo pinakalob. Unta ha kada subo makahatag hin kusog ngan kami magkabubusog. Ha! Hala, pangaon nagkalangan tunaw yaw adi ngayan hibantay tubungan ta anay adi liwat an usa na sangkay nakahabol may dara na baraha. Huroy gud na liwat in nga tirada kay iya na ginbalasa. Waray gud man nagpagsasala nakanguhos nan mga barya. Wigo la ngayan an dupot. Waray na la kadto ha perya. Pero padayon an kalipayan, isusuliton an kaganapan kay sigurado nga maiha-iha na liwat na masusundan. Diri basta-basta nga mapupugngan. Pag kami magkaurupod kay patakas, pahirayo an mga makangaralas ngan an mga malas kay talasa la kami na makatatakas. Pahalibway kadali ay igsalikwayan niri mga magupay para tibway tanan kita maglipay. Tunay la ito tungod bilin kon diri ungod, ugay la ito tungod patunay kon tunay ka gud. Kadamo nan ginagihan, dulo-dulo ay danay pa magkasakitan. Di man makaintindihan, karansyaway ngada katapusan. Polido, solido nga lidong, konkreto, masarig, marigong, padayon na baga, sulugong. Ay, an dahon na tikarabong. Ay, panahon nga higayon. Ay, maupay nga singgabuton. Adi na oras na para lumukso ha tubig na nakakatukso. Andam la an mga pulso kay sobra kahagkot. Bagan snow magpapakalunod ha kalipayan panandalian dinhi mo natambayan. Istorya nga malalawsian, katatawa na waray katapusan. Tigda may ginyakan, himaw na anod daw against the current. Nagkakan kami liwat against kan current. Gulpi an mga katatawa, hala sige lang moy matanggal naman la it kakapoy. Kita amay da panira panayaw, hataw la sige igparayaw. Suliton samtang may pawa, sagdon na naman bagan kuya. Hini nga bata para diri la man luya. Bisan ano la na mga topic, simple na mga storya. Waray tusik, diri parehas han iba, puro la mga bullshit. Waray ka mababatian na tigda nagahangin kay kon may daman bagan la mabalin. Tapos padayon na liwat, nahuroy gud, di gud mahuyo, ngadan waray mapurdoy, nanduduroy, haros na ngani waray igamot, tikapira kweta ha busay pa magsaramok. Bounce, bounce naman kay ganado, karasa, alangan kalmado. Padayon na libot han baso, pero Pero padayon.